Bahin dakulang pagbabago sa buhay kang kada miyembro kang Misibis Women's Livelihood Organization, ang paggibo ni mga bag asing kayab na gibo sa Karagumoy. Dahil kaini, may mga miyembro nang nakapagpatapos na ning pag-aadal, may mga nakapundar naman nin mga kagamitan, asin may nakakakanang maray. Taong 2009 kang mabilog ang sa indang organisasyon, dahil sa inisyatibo kan Sunwest Care Foundation Incorporated. Saro sa 13 kabali sa organisasyon si Nanay Maria Lusonia Base na nagsisilbing pamayo kan grupo. Istorya niya dahil ta solo parent, aminado siyang doble anagyat sa buhay. Alagad nagdara sa indang mag-ina ning kaginhawaan ang paglawag niya sa organisasyon kan taong 2010. Marami pong salamat sa Sunwest Care Foundation, lalong-lalo na po sa pinapanginutan ni Ms. Jemena Queros na sila ang bumuo sa amin upang mabuo ang mga kababaihan dito sa Barangay Misibis, Bakakay, Albay upang magkaroon ng dagdag hanap buhay sa aming pamilya. Ang 72 anyos naman na si Nanay Mili kan maaraman daan ang eksistensya kan organisasyon na ingkaminar naman magbale. Kaya na ang buhay ko ta nakatabang baga sa mga aki ko ngunyan sumakuapo ko ng pigtatabangan kong mag-isa sa eskwela, pigtataon ko mangkidit na budget, alit na digdi. Kasabay sa pagkakabilog kang organisasyon, ang pagkakaigwa ni manlain-lain na trainings. Nga ni mas mataas ang kakayanan ka mga miyembro sa paggibo kang mga produktong gibo sa Karagumoy. Arog kung paano maggibo ng Karagumoy bags na halawig ng ganang pigaagihan na proseso. Ang mga tapos ng produkto ang nagseserbi naman na souvenir kang Misibis Bay Resort sa indang guests. Of course, Misibis Bay as Bicolano and proud, kailangan namin i-cater at tulungan yung mga Misibis Livelihood Program by receiving their products na body bag. Nilalagay namin ito sa rooms which the guests can bring para sa kanilang travel dito sa Misibis. Sigun sa Sunwest Program Support Officer kan Sunwest Care Foundation, dahil sa taglay na yaman kan lugar sa Karagumoy plants, naisipan nindang bilugon ang organisasyon na mataong hanap buhay sa mga residente kang Misibis. TSR po ng Sunwest Incorporated ng Misibis Bay Resort, dinevelop natin yung Misibis Women's Livelihood Organizations to provide additional source of income dun sa mga locals natin sa community. Then naghanap po tayo ng raw materials na matatagpuan sa area, which is sa Karagumoy po. Then doon po nagbigay si Sunwest Care ng mga trainings and seminars dun sa organization. Then yun, ma-organize na po sila. Then sustainable yung livelihood nila. Mientras tanto, bukas man ang organisasyon sa mga maut magbakal kan sa indang produkto na makukuha sa Purok 1 Sitio Luyang, Barangay Misibis sa Bakakay, Albay. Pwede man mag-message sa indang Facebook page. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.